Pamiarsa, tetuek Rahina Suci Pagerwa Siwa ntah pinaka jalaran ngraksa angga antuk aji pangrohan saha ngrastiti panugrahan majeng Ida Betara Sang Hyang Pramesti Guru, mangda katepasin saking sakancan kahanan kaon. Hari Suci Pagerwa Siwa taler anggen galah atma nunas tuntunan Brahman pinaka guru sujati. Nemoning Rahina Suci Pagerwesi kamargiang ring Rahina Buda, Kliwon Wuku Sinta, nyabran ngenem sasih apisan. Pateh sakadi Galungan, Pagerwesi taler rumasuk rerainan gumi, kruna Pagerwesi pinaka pralambang pangraksa sane kukuh saking sakancan kahanan kaon. Rahina Suci Pagerwesi katah kabaos dina magehang awak. Sulinggih saking Griya Natar Agung Desa Adat Laplap, Ida Pandita Empu Jaya Asita Santi Yoga ngwedarang, sakadi sane munggah ring lontar Sundarigama kasuratang, Buda Kliwon Sinta ngaran Pagerwesi payogan Sang Hyang Pramesti Guru, kairing ring watek dewata Nawasanga ngwerdiaken sarwa tumita, sarwa tumuwuh ring buana kabeh. Tetueknyane, ring rahina Rabu Kliwon Sinta kabaos pinaka Pagerwesi, galah uleng, pangubaktian majeng Sang Hyang Pramesti Guru saha Dewata Nawasanga, mangdane napi sane tumbuh ring jagate sida nglimbak becik. Cutetnyane, Pagerwesi anggen galah ngraksa angga malarapan aji pangrorohan, sapisanan nunas panugrahan majeng Ida Betara Sang Hyang Pramesti Guru. Filosofi perayaan Pagerwesi ini adalah bagaimana kita selalu mengisi diri kita, membentengi diri kita dengan ilmu pengetahuan tersebut. Kita mohon anugerah Ida Betara yang dalam hal ini adalah Sang Hyang Pramesti Guru. Sehingga dari awidya ini, kegelapan ini menjadi terang. Karena pengetahuan itulah yang akan mampu memberikan pencerahan pada kehidupan kita di dunia ini. Jadi pada saat Pagerwesi itu, karena di dalam agama Hindu pastika pisan, nika tiga kerangka dasar itu wenten tatwa, susila, upacara. Tatwa ini adalah filosofi, tatwa adalah tetuek. Yang titiang katakan tadi adalah bagaimana filosofi daripada Pagerwesi itu. Kemudian susilanya, apa yang harus kita lakukan. Berarti kita harus selalu mengisi diri kita dengan belajar, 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 dan belajar. Ida sulinggih ngwewehin upakara sesayut panca lingga wantah pinaka lelima prabawan saking Siwa, mangdane lugra ngicenin kekuatan utawi pager besi ring sajeroning kauripan. Para sulinggih madue swadarma antuk ngwantu krama, selanturnyane sesayut paga urip ketahnyane kaanggen krama sane kantun walaka. Para umat sane kantun walaka ketahnyane natap sesayut antuk nunas kaselametan tur karahayuan. Andika, Bali TV.